ndikulandirani abale nonse mwambuye. Ndipo tenga walero tifuna tioneza chenjezo Lokhudza Uneneri. Chenjezo Lamulungu Lokhudza Uneneri. Tieni tipemphere. Atate mu dzina la Yesu Kristo tikuthokozani kuti pasamwayi okumva mawu anu. Tikupemphera kuti Mzimu Woyera mutiunikire komanso mupitirize kuchita zimene mumachita nthawi zonse. Mu dzina la Yesu Kristo tipemphera. Amen. Koyambirira ndikufuna ndithokoze anthu, abambo, amayi, anyamata, anthu osiyanasiyana amene Mulungu wakhala kuwagwiritsa ntchito komanso akuwagwiritsabe ntchito kudzera mu uneneri. Ndipo anthu ambiri tapindula ndithu chifukwa cha anthu amenewa amene Mulungu anawadalira ndi kuwapatsa mawu ake a uneneri, amene alimbikitsa miyoyo yathu, amene atithandiza kutukuka miyoyo yathu. Koma lero ndifuna tiyang'ane mbali ina yokhudza uneneri chifukwa chakuti Mulungu akupereka chenjezo pa uneneri umene uli wabodza, uneneri umene uli wonama. Ndipo tikaonetsetsa masiku ano amene tili, uneneri umenewu wachuluka ndipo ukunka kuononga. Pamene uneneri woona uchoka kwa Mulungu ulipo, ukuphimbika ndi kusokonezedwa ndi uneneri wochuluka umene uli wabodza. Koyambirira tatiyeni tiona mabuku angapo amene atithandize kutolamo maphunziro okhudzana ndi chenjezo limene la uneneri. Ndipo buku loyambira limene tione ndi Petro wachiwiri, 2 Petro chapter 1 verse 20 and 21. 2 Petro chapter 1 verse 20 and 21. Mulungu akuti, ndikudziwa ichi poyamba kuti palibe chinenero cha lembo chitanthauzira pachokha, pakuti kale lonse chinenero sichinadza ndi chifuniro cha munthu, koma anthu a Mulungu ogwidwa ndi Mzimu Woyera analankhula. Petro akunena kuti uneneri si mawu amene munthu wangu aganiza, koma ndi mawu amene amabwera utawamva kuchoka kwa Mulungu. Ndipo amakamba zokhudza anthu amene analemba Baibulo, kuti sanalembe maganizo awo, koma Mzimu Woyera anawawululira mawu a Mulungu. Ndi phunziro loyamba limene ndifuna tilione apa ndi kuti uneneri ndi mawu a Mulungu. Uneneri ndi mawu ochoka kwa Mulungu. Ndikuti Mulunguyo amasankha kuti kodi mawuwa atulukiremo. Nditapereka chitsanzo cha wailesi. Akamayankhula munthu pa wailesi, ikuyankhula si wailesiyo. Wailesiyo ndi chongodzera kuti mawu atuluke. Kuti chifukwa chake mawu aja akasokonekera, sungayi imbe mulandu wailesi kucha wailesi yandinamiza. Koma anthu amabwerera kwa amene ngati analankhula bodza, anthu sayimbira mulandu wailesiyo, koma amayimbira mulandu munthu analankhulayo kwa wailesiyo ndi chongodzera. Ndifuna inu nine tione apa kuti Petro akutisindikizira ndi kutiphunzitsa kuti uneneri ndi mawu a Mulungu. Ndipo munthu ngati awayankhula, iyeyo wangokhala chotengera. Buku limene lachiwiri limene mfuna tione ndi buku la Luka. Tioneza kufunika kwa uneneri umene. Luka chapter 10 ndipo tiwerenga ndime 23 ndi 24. Luka chapter 10 ndime 23, 24.
ndipo mmene anapotolokera kwa ophunzira ake ali pawokha anati, odala masowo akuona zimene muona, pakuti ndinena ndinu kuti aneneri ndi mafumu ambiri anafuna kuona zimene inu muziona koma sanaziona, ndi kumva zimene mukumva koma sanazimva. Ambuye Yesu Kristu kuyankhula kwa ophunzira awo akuwazindikiriza kuti mawu a Mulungu amene ndikuwuzaniwa musachitenge chinthu chophweka, chifukwa kunja kuli mafumu, kuli aneneri ambiri amene anakakonda tamva zimene ndikukuwuzanizi koma mwayi umene walibe, kutanthauza kuti ndinu odala, ndinu okondedwa amene mukuwululidwa mawu a Mulungu. Phunziro limene tikulitenga apa likusonyeza kuti mawu a Mulungu ndi chinthu chimene anthu ambiri amachifuna. Aliyense akanakonda tamva mawu a Mulungu, chifukwa mawu a Mulunguwo, aliyense akanakonda atakhala ndi mawu a Mulungu, chifukwa mawu a Mulungu ndi amphamvu. Mawu a Mulungu akhoza kukutchukitsa, akhoza kukupambanitsa, akhoza kukuchititsa zamphamvu, akhoza kukupititsa patali. Ndipo mumadziwa kuti chinthu chimene chili chofunika, chili chotchuka, anthu amachithamangira. Tamva Ambuye Yesu Khristu onena kuti mafumu ndi aneneri ambiri anafunafuna, ndikuti panali zomwe amachita anthuwa kuti akusonyeza kuti akufuna, chifukwa ndikulupirira kuti anthu akanangokhala sakanadziwika kuti amafunafuna. Anthu ambiri akamafuna mwina kuwina nkhondo pa mpikisano, umaona ndi mmene anthu apikisanira kapena anthu ochuluka amene abwera ku mpikisano, umaona kuti anthu ambiri anawufuna mpikisano koma mwina awina ndi ochepa. Ndi Ambuye Yesu Khristu akunenanso kuti anthu ambiri, mafumu, aneneri anakhumba, ndi kuti panali zisonyezo zimene mafumu ndi aneneri amachita zosonyeza kuti afuna atawakha kapena kulandira mawu a Mulungu. Koma Ambuye Yesu Khristu akuti koma mwayi umene kwayofuna kubwera kwa ine. Koma kunjaku munthu ndi ambiri amene akutisitowa zinthu zimene ndikuwuzani. Ndi chifukwa chake lero Satana anagwiritsa ntchito kupeza polowera kuti anthu ambiri kuphatikiza mafumu amafuna uneneri, amafuna mawu a Mulungu. Ndi Satana analowa pamenepo ndikukanyamula ndikukakopera mawu a Mulungu, ndikukakopera mmene Mulungu amachitira kamayankhula, kuti Mulungu akamayankhula amatani ndipo amadzera kwa ndani. Ndi anakakopa zimene zija ndikupanganso naye aneneri ake onyenga, ndikuwakhazikitsa nkuwadzaladzala m'machalichi, mu mizinda, mu malo osiyanasiyana, ndikuwapatsa mawu abodza amene afanana ngati achoka kwa Mulungu. Ndiye atapereka mawu amenewa, Satana wasokoneza, ndipo akusokoneza anthu ambiri ndi uneneri wabodza. Koma ndimafuna tione kuti kodi zinthu izi zimene tikuziona leroshi, zimene zikupangisa kuti uneneri weniweni uoneke ngati uneneri weniweni, chifukwa uneneri wabodza wachuluka, zili ndi chiyambi chake. Ndipo tikafuna kudziwa chiyambi, Bible timanka ku buku la chiyambi limene lili Genesis. Ndiye tikufuna apa tione ku Genesis chapter 3 verse ya 1 kuti zinthu zabodza zinayambira pati, zinachokera pati. Genesis chapter 3 verse ya 1 akuti, ndipo njoka inali yakuchenjera yoposa zamoyo zonse za mthengo zimene anazipanga Yehova Mulungu. Ndipo inati kwa mkaziyo, eya, kodi anatitu Mulungu usadye mitengo yonse ya m'mundamu? Mulungu analankhula ndi Adamu ndi Eva za kumuwuza mmene akakhalira m'munda wa Edeni. Lero njoka ikumufunsa Eva kuti komatu sunamvesa, kukanga tiye wamvesa ngati anali, koma iye kunalibe
sanatenge mau a Mulungu anapasa Adamu Eva, koma Satana afuna asinthe apeleke mau akauta achimene Mulungu amatanthauza ndichi. Kukangati kuyika mau mkama Mulungu. Chifukwa mapesha kupitirawo njoka inapitira ndikuza dai samatanthauza zimenezo. Mulungu amatanthauza suzafa chimene amatanthauza ndi ichi. Lero Satana akunena kuti kwamva kwa Mulungu. Chifukwa apa amene anamvawo anapangidwa ngati sanamvesese. Chifukwa kuti Satana anati ngati amatanthauza chocho. So Satana anakanga ngati kuwamvesesa koma iye kunalibe. Amene analipo sanamvesesa. Koma amene kunalibe anamvesesa. Leronso chimodzimodzi uneneri wabodza ndumene kuthamanga uli pali bwino, uli patsogolo. Ndipo mawu Mulungu enieni aoneka ngati sotchuka. Komatu izi Mulungu akutichenjeza lero monga sanachenjezera anthu kale. Tikaona kubuku la Yeremia chapter 5. Yeremia chapter 5. During the verse 30 ndi 31. Yeremia mutu wa 5 ndime 30 mpaka na 31. Chodabwitsa ndi choopsa chaoneka mzikomo. Aneneri anenera monyenga nathandiza ansembe pakulamulira kwawo. Ndipo anthu anga akonda zotere. Ndipo mudzachita chiyani pomalizira pake? Yeremia akuti kwagwa chinthu choopsa, kwachitika chinthu chodabwitsa mzikomo. Aneneri ayamba kunenera zabodza. Ndipo ansembe akusongolera motsogozedwa ndi bodza lomwe. Tsoka lake anthu ambiri akukonda zotero. Anthu ambiri akombera m'manja, anthu ambiri akuthamangira, anthu ambiri akuti pikirizani, anthu ambiri akuti more fire pa zinthu zabodzazo. Yeremia akuti koma mudzatani pomaliza. Apapa zili bwino koma pomaliza mudzatani. Chifukwa chati bwerachi nchopya nchodabwitsa. Chifukwa Yeremia amalandira mawu kuchoka kwa Mulungu. Ndi Yeremia akwadziwa kuopsa kwa Mulungu. Mulungu akalankhula si chinthu chamasewera. Mose, titenge chitsanzo cha Mose. Mose Mulungu akumtuma majaji tupanyenga. Gideoni Mulungu akumtuma kuti njani mmene ndiliyo. Anthu ambiri ona amene anatumidwa ndi Mulungu samati kungothamanga kungodzuka basi ndipo kundituma iye. Ambiri amene akanthira kwa Mulungu amakana kutaya. Tumandiwina inu Mulungu ndinopsa. Chineyo singanyamule mawu anu chifukwa mawu a Mulungu ndi oyera. Koma lero upeza munthu akudumpha ukayima pachudwa kuti ambuya kuti ambuya nena liti. Popanda mantha chibwana chalowa mu mpingo, chibwana chalowa mu ntchito ya Mulungu, ndipo zafika pa masewera, zafika pa drama. Anthu akupita kuti akasangalale kuchisangalalo, osati kuti akalemekeze Mulungu. Yeremia kuti koma pomaliza mudzachita bwanji? Mutasangalala, mutapasana timauneneri tabodza, pomaliza mudzachita. Mupita nazo
kuti Yeremia mukalinga kukula Yeremia muli machenjezo siyana nafuna ndiwerekeso pa mutu 14 Yeremia yemwe verse 14 mpaka na 16 Yeremia 14 mpaka na kulekeza 16. Ndipo Yehova anati kwa ine, Uneneri anenera zonama mzina langa. Sindinatuma iwo, sindinauza iwo, sindinanena nawo. Anenera kwa inu masomphenya onama ndi ula, ndi chinthu chachabe, ndi chinyengo cha mtima wawo. Chifukwa chake atero Yehova za aneneri onenera mzina langa ndipo sindinawatuma, koma ati lupanga ndi chilala chizakhala m'dziko muno. Ndi lupanga ndi chilala aneneriwo adzathedwa. Ndipo anthu amene adzanenera kwa inu adzaponyedwa kunja m'misewu ya Yerusalemu chifukwa cha chilala ndi lupanga. Ndipo adzasowa akuwayika ndi akazi awo ndi ana awo amuna ndi akazi, ndipo ndidzasanulira pa iwo zoyipa zawo. Chenjezo lino akuti anakakhala kuti anthu akungonenera zabodza, koma akuti anenera zabodza m'dzina langa. Pamene pali mputu iniyo mutayima ndikumawuzani loine ndikuti muona zili zabodza ishokechwa mkunama ndinuyo komoza mati ambuya kundionesa akundionesa chakuti ambuya kundionesa pamene mbuya usakukudisa ni mkuona doka kuti zinazo ndizaula za ufiti za maseka mmangirira zinyanga zanu michuno musemu mkanamiza tukuti Mungu akuti pamene kakulangula ndikena kake kalu chibwana ndiye ineyo sinabwere pano kuti ninyozese mauneneri, koma ndabwera kuzanena zona kuti alipo mauneneri amene ndi Mulungu amalumano kuti madalitsika, koma pali mauneneri ambiri abodza. Vuto lake simufuna kuvomera, simufuna timuna kuvomera mukuzinziwa kuti ine zanga zabodza, koma pamene mukunjezeraso nakasi anthu makutamani kuti ayi akutero ku Yeremia kuti anthu masangala kwambiri ndi mufuna ndo azisangalala, koma fuso ndida kuti koma pomalizira muzatani. Ine ndikupya kuti tsiku lina tizakhala pano kukambirana nkhani. Kwa imene mafuna ndipemphe kwa inu abale okondeka amene mumakonda Mulungu, amene mumakhulupirira Mulungu, tiyeni tikhale ndi chidwi ndi mawu awa, tikawerenga ndikumvesesa zimene Ambuye akunena, tisazindikira pamene pakubwera uneneri wabodza, ndipo sitidzasocheretsedwa. Koma tikafuna kuti tizingothamangira chikondwerero, entertainment, kuti anthu atiuze zinthu zosangalatsa. Tawerenga ku Yeremia 14 kuja Mulungu ananena kuti ana Israeli ndi alanga mpaka na zaka zakuti kunabwera nenere na kuti ayi mutuluka wiki chifukwa amafuna anthu asangalale. Ndiye tunangokumbira kuti Yeremia Mulungu amuwuza kuti mukhala kuno 70 years ndabwera nenere na kuti wiki yomwe ino ndikuona Ambuye kuti basi bye mukubwerera. Anenerapo amafuna kupereka chisangalalo, kupereka chiyembekezo. Takupambana ulwakuza kuti koma ndimene apangira mukapambane bwanji aleperawo awa wafune kakao avalimbika awawo kuti apambane ndege yake iji ndiko mutu
mtima mbei zonse zimwene koma zisalibwi. Werengani mawu. Zina zikuchita kumvesa chisoni kuti mwati uku ndi kuchali chiuku. Amapa ndi chalichi. Kuona zimene zikuchitika mmenemo. Ndithu. Tabala. Bible talishia. Tili make exercise. Kuchali chumaka ngati kuchimu. Abala ngokondeka. Tieni. Tiaupe Mulungu ndi woyera. Ndati nakale kuti mwina ndi bwino kungonena kuti ineyo ndikutere kumosata mbuya kutere pamene ambuye sanatero. Ngati ambuye sanayankhule ndi bwino kukhala chete. Ngati ufuna kunena maganizo ako, ine maganizo ako. Mulungu akupereka chenjezo kwa aneneri onyenga. Ambuye akudalitseni. Pamene ndine tukhale chili kuwerenga mawu a Mulungu ndicho linga yakuti tikhazikike ndi kuziwa zenizeni za Mulungu. Amen. You lead me beside still waters.